Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Amin ya rabbal alamin. Saq paling utama, silaq tebareng-bareng bersyukur kepada Sida Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Dan berselawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sama-sama kita mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dengan harapan tentunya semoga kita diperkenankan bertemu dengan beliau dan mendapatkan syafaatnya nanti kelak di hari akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selanjutnya, man yang mulai, pertama, ada himbauan nike dari Kementerian Agama Kabupaten Lombok Utara, jadi himbauan nike adalah adin tetep tenang, istilah leq gubuk gempeng dusun dasan, sehingga ya ne araq pemilihan umum. Perkara nike adin tetep tenang, adin jaga silaturahim antar sesama nike. Nah, ya nike informasi pertama, adin tetep, apa istilahnya, ya, berbeda pilihan ndak jadi masalah. Ndeq-ndeq ya beng ke bentuk silaturahim. Nah, nike himbauan dari Kementerian Agama Kabupaten Lombok Utara, satu tulisan nike adin jari penenang istilah, nggih. Jarin beda pilihan, beda, apa istilah, pendapat, kanggo doang, nggih. Jadi, ndeq sampai ndeq te alasan te ndeq saling tanjaq ngupi. Bilang balik. Karena terputus silaturahim gara-gara beda pendapat. Nah, ini ya salah. Jarin himbauan adin tetap tenang, adin tetap istilah, tetap jaga tali silaturahim. Leq bilang dusun, leq bilang dasan, leq bilang gubuk nike. Ya. Ya. Nah, yang kita bahas yaitu kita melanjutkan kajian fikih kita dalam kitab Tanqihul Lubab karya Syekh Zakaria Al-Ansori, ya. Jadi nike kitab muktamad, ya, mukhtasar istilah ringkasan dari fikih Imam Syafi'i. Di dalam kitab Ta'limul Muta'allim terjelaskan bahwa afdalul majalis majlisul fiqh. Jadi sebaik-baik tempat duduk, sebaik-baik majelis nike adalah majelis fikih, yaitu majelis di mana tempat dibahasnya fikih, yaitu tata cara beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Nah, nike saq utama sampun dijelaskan dah, man tafaqaha sa'ah. Sai-sai ngerti agama, sai-sai berada di majlis fikih nike, barang siapa yang ingin belajar ilmu agama, seberaq, sa'ah, ya, afdalu min salati sunnati sittina sanah. Nggih, araq ulama mengatakan, sai-sai nike paham agama walaupun sekediq atau belajar agama semendaq doang, afdal, lebih solah daripada sembahyang sunat 60 tahun. Ya, nike. Ya. Yang perlu ada, menurut tiang ada dua pembahasan saq bilang malem. Lamun Ustaz Razak jari ke fadail aran, keutamaan-keutamaan. Sampun ada jelasan wi masalah fadailul Jumat, fadail hari Jumat, keutamaan-keutamaan hari Jumat. Nah, kemudian kalau sudah fadail jaq, kemudian jaq insya Allah masail, yaitu masalah-masalah tata cara kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala al-musannifu Syekh Zakaria Al-Ansari rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa bi ulumil masyayikhina wa fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Biasanya adab tebaca kitab nika sendeqman mulai jaq tesuruq temaraq nika, nggih. Jadi, apa tentang bahasa nika, qala musannifu. Nah, nika apa istilah mudahan saq pengarang nika, wa nafa'ana, ada manfaat majok kita, wa nafa'ana bi ulumihi, dengan keilmuannya nika, masyayikhina fid daraini amin. Ada tejebau jauh sampai dunia sampai akhirat. Ada saq bermanfaat di dunia sampai akhirat. Pembahasan sampun ke nika masalah wudu, saq wi nika nggih, kemudian air dua kulah. Nah, saq mandi nggih. Kemudian saq nane nika masalah tayamum. Nggih. Napi penting tayamum, hadirin hafizani wa iyyakumullah? Apa penting teketaoq saq aran tayamum? Lamun ilmu agama memang nggih kewajiban untuk teketaoq. Nggih, nika. Saq kedua, faedah ataupun ada saq ketaoq tayamum nika jaga lemaq ndeq naraq aiq. Iya, toq tekadu weh. Nggih, ndeq naraq aiq jaga lemaq kan nggih. Jauh lain rumah ataupun dan sebagainya. Ndeq naraq, iya toq tekadu. Atau araq aiq. Nggih, araq aiq laguq sakit. Sakit. Mungkin, nauzubillah min zalik, mungkin araq luka bakar dan sebagainya di iman atau di anggota wudu. Nika ndeq bau terapus siq aiq. Terapus siq aiq bareh sayan parah, sayan sakit, makanya disuruh menggunakan debu. Nah, iya faedah nika teketaoq. Jadi ndeq naraq alasan ndeq sembahyang, ndeq naraq alasan untuk ndeq beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq aiq, kadu debu. Nggih. Jadi araq doang. Araq doang jalan, nggih. Aden tetep gawe ibadah, nggih, tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Bab tayamum. Bab pembahasan tentang tayamum. Pertama, saq paling inti jaq harus tekenal julu napi nika tayamum. Ndeq tesalah bahas belo-belo, ternyata tayamum ndeq teketaoq. Nggih. Tayamum nika yaitu cara bersuci, nggih, sebagai pengganti wudu. Nggih, sebagai pengganti dari wudu ataupun mandi ketika tidak ada air ataupun adanya sakit. Nggih, araq apa, ndeq naraq aiq atau araq penyakit. Nah, iya taoqn tekadu saq aran tayamum. Nggih. Yakhtassu biturabin. Nah, jadi lamun tayamum nika khusus tekadu eleq tanah yang suci, tanah yang suci. Nggih. Tanah yang suci atau debu yang suci. Walau biromlin, sekalipun dengan apa, dengan pasir, niki araq kan nika pasir-pasir nika, lahu ghubarun, tetep tekadunya, saq tekadu adalah tanah atau debu nika. Nah, nggih. Jadi, saq tekhususan kadu tayamum nika adalah debu atau tanah nika. Berembe cara kelanjutan. Wa yajma'u bainahu wa baina tuhrihi. Nah, lamun araq nane berkumpul di antara dua, yaitu air dengan tanah itu, nggih, di antara yang, apa namanya, alat-alat bersuci itu, nggih. Iza lam yakfihi ma'uhu, laguq ndeq cukup. Ndeqn cukup. Bedoe te aiq laguq ndeqn cukup. Nah, berarti tayamum ente. Nggih. Tayamum. Au kana bi'udwihi illatun, atau, nggih, atau adanya anggota badan yang sakit. Ada illatun, ada illatnya, ada penyakitnya. Yakhafu ma'aha, adanya kekhawatiran, lamun besopoq kance penyakit nike, lamun besopoq aiq kance penyakit nike, nggih, min isti'malil ma', nggih. Jadi ada kekhawatiran yang sayan sakit lamun bedeketan ataupun yang bareng kance aiq. Nah, nike ie ampoqne araq aiq laguq ndeqn cukup. Siq tenginem ni. Baun tayamum. Nggih, araq aiq laguq bareh ndeqn cukup. Nah, bertayamum tente. Nggih. Nah, kemudian, napi dalil, napi dasar saq aran tayamum nike? Dasarnya di dalam Al-Quran surat Al-Maidah, nggih, ayat 6. Nike, karena napi, barengan kance dalil wudu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila shalat faghsilu wujuhakum. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu hendak mengerjakan sholat, mendirikan sholat, faghsilu wujuhakum, maka basuhlah mukamu, wujuhakum, wa aidiakum ilal marafiq, kemudian tanganmu sampai siku, wamsahu biru'usikum, kemudian usaplah, apa, kepalamu, ya, rambut kepala nike, kepalamu, ya, basuh. Kemudian wa arjulakum, dan basuh kakimu, nggih. Basuh kaki ilal ka'bain, sampai dengan dua kaki. Wa in kuntum junuban fatahharu, nggih. Lamun nyaka junub, maka mandilah. Nah, nike. Wa in kuntum mardha, lamun wa in kuntum mardha, apabila kamu dalam keadaan sakit, nggih. Au ala safarin, atau dalam perjalanan, au jaa ahadun minkum minal ghaid, nggih. Kemudian, atau kembali dari tempat buang air, yang ini anu terjemahan nike. Kemudian, au lamastumun nisa, atau menyentuh perempuan, falam tajidu ma'an, apabila anda, kalian tidak mendapatkan air, fatayammamu, maka bertayamumlah, sha'idan thayyiban, dengan yang tanah yang baik dan bersih, nike. Famsahu biwujuhikum, kemudian usaplah wajah kalian, wa aidiakum minhu, dan tanganmu dengan tanah itu, ma yuridullahu liyaj'alakum min harajin. Nggih. Dan tanganmu dengan tanah itu, kemudian Allah tidak menghendaki menyulitkan kamu. Nggih, artian terjemahan. Kemudian, walakin yuridu liyutahhirakum. Tetapi Dia hendak membersihkan kamu, ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun, dan menyempurnakan nikmatnya bagimu supaya kamu menjadi orang yang bersyukur, supaya kamu bersyukur. Jadi, lamun sekilas ya memang misal tekadu debu, apalagi tanah nike, maraq ruan te ngotoran malik, nggih, sekilas, nggih. Sehingga saq debu kotor bareh ngono. Nggih, sekilas. Laguq lamun te pikiran jok jauh malik, manusia tanaq langan. Tanaq langan, jadi wajarlah lamun te bersuci kadu tanaq, ia jadi alat suci. Ia jadi alat bersuci. Pas. Sehingga saq manusia langan tanaq, kemudian saq kadu bersih juga adalah tanah. Nggih, lamun ndeq naraq aiq, nggih, nika. Kemudian, sabab nika tanah, nggih, atau debu, nggih, debu saq suci nika. Berembe lamun debu saq nempel leq kace? Nah, debu saq nempel leq kace Kaca, ya kaca, sila kaca masjid, kaca leq bale nika, atau kaca leq mobil, kan lueq debu-debu nika. Nggih. Apakah ia bau tekadu bersuci? Kan debu. Nah, jadi terjawab nggih, tayamum lamun kadu taperan debu-debu saq araq leq kaca nika menurut ulama ndeq ne sah. Ndeq ne sah. Nggih. Tapi nggih, laguq nika lamun noh ndeq naraq bareh, per ndeq naraq tanaq ataupun debu saq, kecuali saq araq leq kaca-kaca nika, bau nekadui laguq lil hurmatil waqti, aden saq pas waktu sembahyang. Untuk menghormati waktu sholat nika, silahkan sembahyang. Silahkan sholat, nggih. Laguq bareh, wajib ne ulang malik. Wajib ne ulang malik sembahyang nika. Baik timaq ne kadu aiq, lamun araq aiq, atau debu saq memang dari tanah. Nggih. Jadi, lamun debu-debu leq kaca nika, nyata maraq basen ulama nika, ndeq ne sah. Nggih, misalnya, nika. Insyaallah napi saq isnang sampai ya. Oh, sampun kami baca leq kitab sebelum nika maraq dan sawi. Maraq leq dalem kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab nika sampai 23 jilitan. Kemudian, apa, di dalam kitab Al-Fiqhul Islam wa Adillatuh. Nika kan bisa dia ya tahu-tahu kang baca yang pernah araq permasalahan maraq nika. Nggih. Jadi jelasan doang nika. Kemudian, apa istilah? Lamun kadu pasir maraq baruq nika, ndeq ne sah, nggih. Mun pasir metoq, manten pasir leq pante ndeq bau. Kemudian tepung ndeq bau. Nggih, tepung ndeq bau endah. Nah, jadi khusus maraq baruq nika adalah tanah atau debu. Ya, nika saq istilahne bau tepinaq jadi alat bersuci. Nggih. Nah, kemudian nika terkait dengan istilahnya sebab-sebab. Nah, sebab-sebab bertayamum. Sebab-sebab bertayamum. Nah, lamun araq sebab-sebab nika jaq maka disuruh bertayamum. Nggih, sebab-sebab tayamum nika yaitu ada sembilan. Walahu asbabun tis'atun minha tu'adu fiha shalah. Sebab saq siwaq nika, nggih, tu'adu fiha shalah. Dia harus mengulangi sholat. Nah, jadi tayamum sila laguq bareh ulangi sholat. Nah, nggih, nika. Jadi, sebab tayamum ada sembilan, yang tayamum nika bareh ulangi sholat. Nggih, ulangi sholat. Nggih. Pertama, faqdul ma'i bi mahallin yaglibu fihi wujuduhu. Nggih. Jadi, tidak terdapat air pada tempat yang biasa ia menemukan air. Nah, jadi, biasa jaq araq laguq pas lalo ndeq naraq. Contoh misal nika araq, apa aran, air mata air. Biasa jaq araq. Nggih. Laguq pas lalo mite ndeq naraq. Nah, jadi nika silahkan bertayamum, tapi nanti lamun wah dait air nika ulangi sembahyang. Nggih, ulangi sembahyang. Nah, jadi, tidak terdapat air nika, tentu wah taq mite, nggih. Mbe lain temite, maraq di dalam kitab Taqriratus Sadidah nika tepite 150 meter langan bale julu. Kira-kira mbe 150 meter langan bale. Nggih. Kemudian tepite 4,5 kilometer aiq. Nggih. Lamun teyakin araq aiq laguq leq saq jauq baruq nika, 4,5 kilometer nika. Wah, Napi istilah, wah araq aiq. Nggih, dengan berkeyakinan araq aiq. Lamun ndeq araq aiq, to jauq no jaq. Berarti silaq tekadu, apa istilah, tekadu debu. Nggih. Baru nika, apa istilah, temita juluq di sekitaran bale, sekitar 150 meter. Nggih. Mun wah ndeq araq aiq jaq, ya menggunakan debu. Nggih. Kemudian atau 4,5 kilometer, istilah jauh tadi nika, langan sampai mbe, kira-kira 4,5 meter, kilometer, kilo. Sekilo 4 kilo setengah, nggih. Jauh. Laguq yakin araq aiq, lamun ndeq araq aiq jaq, ya. Tebe saq lueq aiq ndeq naraq, apalagi to, ngono kan. Jadi, kita menggunakan debu langsung. Nggih. Kemudian, apa, kemudian yang kedua, wa nisyanuhu, kelupaan. Ternyata misal araq perjalanan nika nggih jauh lain lampaq, lupaq ente jauq aiq. Ini dengan lupaq jauq aiq dalam tas, misal taun nika bahwa araq aiq, laguq ie lupaq. Nah, jadi silakan menggunakan tayamum, bareh mun inget, ulang malik sembahyang jari. Sehingga si aiq isiq jauq nika. Sehingga ie lupaq. Yang ketiga, wa idlaluhu fi rahlihi. Kemudian, ya istilah wa idlaluhu nika, ya telang aiq dalam sebuah perjalanan, ya telang. Nggih. Kemudian, wa wad'us sa'iri ala ghairi tuhri. Kemudian adanya perban istilah ataupun satir ini teparan nika, perban nika yang menghalangi dari anggota wudu. Nah, ini kita biasa misalnya bakat dan sebagainya nika jaq memang, apa istilahnya, lamun anggota wudu taoq jaq jarin bertayamum. Nggih. Nah, berembe ente nika, yaitu perban nika. Nggih, misal araq satir atau perban nika, lamun perban leq anggota wudu, laguq demen te perban ndeq care bersuci, ndeqman wudu. Araq nika misal bakat, nggih. Misal bakat, ampun teperban laguq ndeqman wudu. Berarti anggota wudu nika masih na, apa istilahnya, berhadas lah, hadas kecil. Nah, nggih. Nah, jadi nika harus na timaq jaq ngulu bareh anggota wudu saq lainan, laguq tetep bertayamum nika sane bakat nika. Tesempurnaan siq tayamum malik. Nggih. Jadi misal ndeq deman, apa istilah, demen ndeqman wudu, taoq mulai teperban, jadi wudu juluq. Nah, demen wah bareh, leq atas perban nika ya taoq de kaduan ataupun de kadu tayamum. Tayamum. Nah, ndeq sembarangan, harus de suci. Harusnya suci. Ya, misal araq napi tanaq-tanaq, apa, tanaq saq, apa istilah, tanaq saq suci, ya mungkin ndak oke jaga dan sebagainya. Ya, ada saq memang debu. Nah. Ndeq ne cara tanaq saq memang nika. Nggih, nggih. Lueq gati nika, nggih. Nah, jarin mungkin ndak. Nah, nggih, dekali jaga daleman dan sebagainya, mungkin ndak oke. Nah, ya, nika. Kemudian, lamun perban nika ndeq leq anggota wudu, jaq ndeq berpengaruh. Ndeq berpengaruh nika. Nggih. Berarti ndeq na tesempurnaan siq tayamum. Misal anggota wudu nika, kemudian bakat leq nika, misal te, nah, ndeq na masalah. Jadi ndeq tekadu tayamum, nah, aden saq suci bagian saq araq perban. Nggih. Aden saq suci araq perban nika, ndeq. Ndeq araq masalah kena. Silakan, apa, ya, wudu seperti biasa. Tergantung dengan sakit nika. Misal, apa, reti atau bakat dan mungkin perban itu kan. Embe-embe taoq, siku jaga taoq. Nah, jarin misal ndeqman wudu, nah, bareh Ie malik de tayamuman. Karena sengaq ndeq bakat saq wudu. Nggih, ie nike kenan. Nggih. Aden saq suci, aden saq suci, anu, ape aran, saq araq satir perban nike. Saq tetutup siq perban nike. Nggih, aden saq suci. Sengaq wudu baruq ndeq bakat siq aiq wudu. Jarin harus tetayamuman, aden saq bakat siq, aden saq bakat maranten anggota wudu nesaq bakat siq aiq. Nah, ie persempurnaan siq tayamum. Nggih. Nah, kemudian, nggih, nah, jarin wudu nane, nggih, berwudu, nah. Ndeq, laguq ndeq de cara lepas perban nike. Nggih. Ndeq cara telekaq. Kemudian, anggota badan ataupun anggota wudu nike, saq teperban nike, tegentiq siq tayamum. Nggih. Jarin ndeq paye telekaq perban. Ndeq paye telekaq perban. Nah, sabaruq nike jaq memang, saq, ape aran, saq sempurna siq tayamum nike, nggih. Ye, mun araq satir nike, ye, ape istilah, araq perban. Ape aja, anu, mun kadu aiq jaq kan sakit, saya sakit. Ye mput kadu tayamum. Nah, jadi bagian napi-napi, misal nae juga tao sakit dan sebagainya. Jarin tegentiq nae nike, tegentiq nae, tegentiq wudu saq ndeq bau bakat siq aiq wudu leq nae nike isiq tayamum. Nah, nggih. Kemudian, bau ndeq cara bukaq perban. Nah, bau ndeq bukaq perban nike, nggih, laguq tegentiq siq tayamum, ternyata bedoe syarat. Syarat pertama, perban nu tepasang, laguq wah tetap dalam keadaan suci. Suci tebejulu. Berarti wah taq wudu, ye pun pasang perban. Nah, jarin lamun maraq nike jaq, ape istilahne, ndeq tegentiq isiq tayamum. Nggih. Diganti dengan tayamum. Oh, memiliki syarat, nggih. Berwudu tanpa melepas perban dan anggota badan yang terdiperban diganti dengan tayamum memiliki syarat. Oh, pertama, perban nike tepasang dalam keadaan suci. Berarti timaq ndeq tebukaq perban nike, laguq tegenti siq tayamum. Leq atas perban jarin, nggih. Laguq syarat baruq wah taq wudu juluan, ye mput tepasang perban. Nggih. Kemudian, perban terletak tidak melebihi batas anggota yang luka. Jarin, ye, pas-pasan juga taoq tepasang perban. Pas-pasan. Misal ite taoq te istilahne bakat, nah, jarin ie taoq pas tepasang perban. Lamun nike enten, berarti baun bareh anggota, ape istilah, perban nike ndeq tebukaq, laguq tegentiq siq tayamum. Kemudian, sulit melepas perban, sekat. Sekat telepas adalah syarat, nggih. Aden saq kadu, ape istilahne, wudu nike laguq bareh tayamuman atas perban nike. Nggih, sekat, sekat telepas. Nah, jarin anggota wudu saq ndeq care bakat siq aiq nike teanu isiq tayamum. Nggih. Kemudian, yang diperban bukan anggota wudu. Nah, oke. Nah, nike syarat-syarat nike, nggih, yang mau leq dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab nike atau di dalam kitab Fiqhul Islam wa Adillatuh, ye saq taoq tepaparan nike, alasan-alasan nike. Kemudian, nggih, wa kaunuhu bi a'dha'it tayammum, yaitu, dan adanya satir tadi pada anggota tayamum. Nah, nike adalah salah satu dari sebab-sebab tayamum, tapi nanti mengulang sholatnya. Wa qaul tayammum qabla waqti. Nah, jadi bertayamum nika sebelum masuk waktu. Jadi sendiq deman, mula jadi min masuk waktu, ya pun bertayamum. Nah, ya nika sebab, nggih. Nah, jadi lamun denikman masuk waktu, ampoq de bertayamum, ampoq de sembahyang, berarti ulang nun masuk waktu, ya pun bertayamum. Nggih, nika. Kemudian wasiddatu bardin. Kemudian ya sangat dingin ya teparan. Ya telih gati. Nggih. Ya telih gati. Nah, jadi silakan bertayamum laguq bareh, lamun wah engkah nyet-nyet atau engkah ne telih lalo, ya ulangi salat. Nah, ya nika. Kemudian wa isyanun bisafarin. Ini tayamum ataupun dia melakukan perjalanan namun dalam keadaan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala, perjalanan dalam hal dia bermaksiat. Nah, bahkan lamun berjalan bermaksiat dah suruq tayamum. Suruq tayamum laguq nika apa ulangi salat. Wa isyanun bisafarin. Kemudian wa tanajusul badanin bighairi ma'fun anhu. Bagian tubuh ada yang najis selain dari najis-najis yang dimaafkan. Oke. Jadi tayamum nika ndeq bau izalatun najas ataupun apa ni teparan. Ndeq ne bau tekadu untuk menghilangkan najis, ndeq bau. Nggih. Jadi enggak ndang lamun tayamum nika jaq listibahatis salat, adit saq kanggo sembahyang. Lamun araq najis jaq ndeq bau telang isiq tayamum. Ndeq bau telang isiq tayamum. Jadi ya dibersihan juluq nika najis saq araq leq awak tu. Nah, ya buat bertayamum. Nggih, ya, sehingga saq tayamum nika ndeq ne bau tekadu apa istilah untuk menghilangkan najis. Nggih, nggih. Kemudian najis-najis nika, nggih, penjelasan najis-najis nika araq bagian memang araq saq bau temaapan. Araq bau temaapan. Nggih. Araq bau temaapan. Nah, araq najis saq bau temaapan nika di antaranya, nggih, di antaranya najis yang dimaafkan, nggih, baik sedikit maupun banyak, timaq jaq sekediq, timaq jaq lueq, nika, timaq leq kelambi ataupun di badan, nggih, tetep temaapan, seperti darahnya kutu. Darahnya kutu lo nika. Najis memang lo temaapan. Darahnya kutu loncat tu nintang mana, apa artinya? Kita tahu pemikiran kutu loncat, laguq lamun araq darah nika, timaq araq leq badan, timaq araq leq pakaian, darah sekediq nika, darah kutu nika temaapan. Nah, ya kan. Kemudian badan araq kutu leq bulu. Araq nan darah, najis menan najis. Laguq najis yang dimaafkan. Nggih. Kemudian nyamuk. Ya, nyamuk nika araq darah leq perangkap nika, ya, istilah najis, laguq temaapan. Nggih. Kemudian jerawat. Nah, darah jerawat nika najis laguq temaapan. Kemudian nanah. Nanah, nggih. Ya, laguq lamun anu jaq tebersiq nenten. Nggih. Tebersiq nenten. Nggih. Tebersiq. Kemudian istilah darah tempat bekam, tempat, apa istilah, petanggeq nika. Nggih. Najis doang nika, darah nika, laguq temaapan. Temaapan. Nggih. Dimaafkan saq baruq nika araq dua syarat. Temaapan saq baruq maraq enten darah kutu beleq bulu, kemudian darahnya berjerawat. Nah, nike araq due syarat ampun temaafan. Pertama, ndeq pegawean mesaq. Bukan perbuatan sendiri. Ndeq tebare-bare misalne, apa istilah, misal jerawat, ndeq nenia tokek-tokek. Nah, jadi nike, misal dia perbuatan sendiri, jadi temaafan, bersih aja dulu. Kebersihan dulu. Yang pun. Nah, nike. Kemudian, maraq ente tesediah mate gutu jaq. Nah, jadi ndeq temaafan. Jadi temaafan lamun te ndeq sengaja istilah, apa istilah, ndeq tesengaja istilah mate. Nggih. Ya, lamun sengaja ataupun atas perbuatan sendiri jaq, berarti mun atas perbuatan sendiri jaq ndeq temaafan, nggih. Kemudian, darahnya mengotori baju. Lamun sampai kotor, ya ndeq temaafan. Nggih. Kemudian dan banyak darahnya, maka tidak maafkan. Berarti bareh berangkat kebeleq misal lueq darah, nggih. Berarti ndeq temaafan. Nggih, ndeq temaafan nike. Kemudian, istilah tidak melampaui batas, ya. Tidak melampaui batas. Ya, sewajar, sewajar. Kemudian, dan lain sebagainya, gitu, nggih. Maraq nike, ndeq saq melampaui batas, maksudne, karena manusia mempunyai kebiasaan mencuci baju. Jika baju ditinggalkan tanpa dicuci selama setahun, nggih, maka dibiarkan bertumpuk-tumpuk, maka tidak dimaafkan. Misal tesengaja ataupun kelebihan lah, cara tumpuk kelambi, kemudian araq anu nike jaq, berarti ndeq temaafan. Nggih. Nah, nike termasuk dari najis-najis yang dimaafkan. Nggih. Berarti lamun dua syarat baruq nike wah lueq laloq, nggih, kemudian atas perbuatan diri sendiri, jaq ndeq temaafan, ndeq temaafan. Nah, saking meni enten rumit gati fikih enten tejelasan siq ulama, saking kehati-hatian, nggih. Aden saq pertame ndeq naraq alesan, temaq nike ndeq care gawe sembahyang. Ndeq naraq alesan, nggih. Ndeq naraq alesan ndeq beribadah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tekadu aiq wah araq tanaq. Nggih. Nah, nike sampai sedetail tebaraq siq ulama. Aden sampai ndeq naraq alesan, istilah ndeq care gawe perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nike. Kemudian, sebab selanjutnya yaitu wasna asyara la tu'adu fiha salat. Araq 12 sebab bertayamum nike tidak salaguq ndeq sampai ulangi sembahyang. Nah, lamun tuah bertayamum maupun tersembahyang, ndeq tecare mengulangi sembahyang kembali. Nggih. Contoh, faqdul ma'i bi mahallin la yaghlibu fihi wujuduhu. Tidak menemukan air. Pokoknya dai-dai masalah di tempat yang tidak biasa ada airnya. Ndeq naraq, mula ndeq naraq air. Jadi, lamun nah masuk waktu sholat, silaq berwudu, bertayamum, langsung sholat. Bareh timaq dedait air, bareh masih ada waktu, ndeq tejaq ulangi sholat. Ya, berarti wah pas isiq tayamum nike. Kemudian, wal hajatu ilaihi li syurbihi. Araq aiq laguq isiq tenginem bareh. Bareh misal tekadu wudu aiq nike, ndeq naraq isiq tenginem. Jadi, kanggo de bertayamum, nggih, kadu debu, mauq bareh timaq dedait aiq, ndeq de care ulangi sembahyang. Nggih, ndeq de ulangi sembahyang. Nah, nike nggih, nike syarat ataupun sebab langan syarat-syarat tayamum, baruq due saq tidak mengulangi sholat. Baruq ndeq sembahyang. Apa ndeq baruq ndeq sembahyang malik. Sengaq baruq saq siwaq nike jaq, saq siwaq nike jaq sembahyang. Laguq bareh lamun de bedait kance aiq, nah, ulangi sembahyang. Kembe bertayamum nike baruq, aden saq li hurmatil waqti. Nggih, aden untuk menghormati waktu. Saking meni untuk menghormati waktu sholat nike yang kuat suruh nun araq waktu sholat langsung sholat. Nah, nike nggih. Ya, pegawean yang sholat pembahasan Nabi termasuk adalah sholat li waqtiha, pada waktunya. Nggih, nike anjuran Nabi. Nggih. Nike yang dapat tiang sampaikan untuk nike, nggih, nah, pertanyaannya memang nike mungkin untuk ketayamum nike, nggih. Sehingga ente berajah memang pertama ya harus berajah mendengarkan, nggih. Kemudian beketuan, nah, termasuk cara-cara dari belajar. Ada termasuk dari orang-orang yang tidak menyia-nyiakan waktu. Kemudian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kun aliman au muta'aliman." Jadilah orang-orang yang berilmu, bahasa Nabi. Lamun ndeq berilmu, berembe? Muta'aliman. Jadi dengan saq berajah. Lamun ndeq mampu jadi dengan berajah, apa? Mustami'an, bedengah. Jadi dengan saq tetep bedengah. Mun ndeq care tao bedengah ukuran, apa dah? Muhibban. Cinta jok ulama, muhibban, cinta, demen, demen, demen. Nggih.